i roto i teie faʻanahoraʻa nā tātou. Tē hinaʻaro nei māua e faʻatae ʻāmui ia tātou i te tahi tāpaʻo aroha māhanahana maitaʻi, te iʻoa o tō tātou Fatu Ietu Metia, i tō tātou fārereiraʻa ia i teie taime faufaʻa roa nō tātou, i roto ia i te tuatāpaparaʻa i te parau a tō tātou Atua, nō te mau vāhi atoʻa tauʻahi atu i teie faʻanahoraʻa nā tātou. Terā mai ia i te māuruuru e te ʻoaʻoa, nō teie ia fānaʻo nō tātou i teie hora, e ʻo tā māua ia e tiʻaturi nei ē, tā tātou ia hinaʻaro nei, nā niʻa hoʻi tō tātou ʻoa ʻāmui, haʻamāuruuru i te Atua, nō te mea te Atua te tumu o teie fārereiraʻa nō tātou, e tā tātou ia hinaʻaro nei e parau i te Atua e māuruuru nō teie ia fānaʻo, ʻia nehenehe tātou ʻia hiʻo mai ā te tahi parau maitaʻi nō tātou i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa nō teie nei mahana. Terā ia te mau taeaʻe te tahi mau manaʻo riʻi mātāmua nō tātou i roto i teie hora faʻataʻahia nō tātou. Tē faʻahaʻamanaʻo nei au ia tātou ē, nehenehe atoʻa ʻoutou e pāpaʻi mai tō ʻoutou mau manaʻo, ʻaore rā nehenehe atoʻa ʻoutou e niuniu mai i tō ʻoutou mau manaʻo atoʻa i roto i teie faʻanahoraʻa nā tātou, fāriʻi-maitaʻi-hia te reira faʻanahoraʻa nō tātou. Nō reira, ʻia hoʻi mai tātou i roto i tā tātou faʻanahoraʻa nō teie hora, nō reira, nā mua tātou e tomo ai i roto i te parau a tō tātou Atua, tē hinaʻaro nei au e tāparu haʻehaʻa ia tātou i te mau vāhi atoʻa te reira ʻoutou i te faʻaroʻo tāmau noa raʻa mai i tā tātou faʻanahoraʻa i teie hora. Tāparu nei au ia tātou, ʻia faʻahaʻehaʻa tātou i tō tātou mau ʻāʻau, e ʻia tāparu ā tātou i te mana o te Vārua Maitaʻi, ʻia ani tātou i te Atua ʻia pārahi mai i roto i tā tātou faʻanahoraʻa nō teie hora, nāna e ʻorometua ia tātou i roto i tā tātou parau i teie taime. Nō reira, faʻaoti vau i tō tātou pure, pure tātou i tō tātou Atua. Te Atua, tō mātou Metua maitaʻi ra, tē hinaʻaro nei ā mātou i te haʻamāuruuru ia ʻoe, nō teie mahana maitaʻi tā ʻoe i faʻafānaʻo ia mātou. Te mau maitaʻi tā mātou i fānaʻo, tā ʻoe tīaʻi pārururaʻa ia mātou, e teie taime, tā ʻoe i hōroʻa mai ʻia nehenehe mātou ʻia tomo i roto i tā ʻoe parau mau. ʻUa ʻite mātou i te Atua tē vai ra te ʻōtiʻa i roto i te ʻiteraʻa, te māramaramaraʻa mātou i tā ʻoe parau, tē fāriʻi nei mātou i te reira, tē hinaʻaro atoʻa nei rā mātou i te Atua atoʻa ʻia tāmā ʻoe ia mātou i tō mātou mau paruparu, tō mātou mau ʻino, tā mātou mau hara, i roto i te toto o tō mātou Fatu Ietu Metia, ʻia fāriʻi ʻoe ia mātou i roto i terā maitaʻi rahi nō ʻoe e tō mātou Atua, e te aniraʻa ia ʻoe e te Atua ʻia pārahihia mātou i te mana o te Vārua Maitaʻi. ʻO nā ʻoe tō mātou ʻorometua haʻapiʻi ia mātou i te parau mau nā ʻoe na. Nō reira haʻamaitaʻi pāʻatoʻa ia mātou i teie hora, i roto i te iʻoa maitaʻi roa nō terā Ietu tā mātou i here, e ʻo tē fātata i te hoʻi mai. ʻĀmene. Mau taeaʻe, mau tuahine here, nehenehe tātou e rave mai tā tātou Pīpīria, nō te mea te reira te mau mauhaʻa tā tātou e faʻaʻohipa, nō te tuatāpaparaʻa ia i te parau a tō tātou Atua. Faʻahaʻamanaʻoraʻa ia ia tātou, ʻua taiʻo na tātou i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa nō teie hepetoma maʻiri aʻe nei, e ʻo tāʻu ia hinaʻaro ra e faʻahaʻamanaʻo faʻahou ia tātou i teie hora. Tei roto ia te Hepera i te pene 1, Hepera i te pene 1 ʻīrava 14, tāʻu ia hinaʻaro ra e taiʻo nō tātou, tē nā ʻō ra, e ʻere ānei rātou i te tāvini vārua anaʻe, i tonohia ai e tiʻa i te feiā e noaʻa ia rātou i te ʻāiʻa i te ora. E tē parau nei tātou ē, ʻua māʻiti te Atua i te tahi mau vārua ora. E parau ia tātou ē, terā ia manaʻo tā tātou e faʻahiti i teie hepetoma i maʻiri aʻe nei, ʻoia hoʻi teie ia mau veʻa tā te Atua i māʻiti, e ʻua tono ʻoia, mea rā messager, faʻahōhoʻaraʻa ia te parau nō nā merahi e toru. Nō te mea te reira tā tātou tuatāpaparaʻa i teie nei hora, tā tātou i ʻōmua mai i teie hepetoma maʻiri aʻe nei, ʻua hiʻo mai tātou i te parau o nā merahi mātāmua. E i roto i tā tātou ʻīrava, tē ʻite ra tātou ē, e ʻere ānei rātou i te tāvini vārua anaʻe ra, ʻoia, tōna auraʻa ʻua māʻiti te Atua i te tahi mau taʻata, te tahi mau tāvini nōna, e te tahi ʻētāretia, ʻia nehenehe teie mau taʻata ʻia ʻāfaʻi i te parau ora, ʻia faʻaʻite i te hinaʻaro o tō tātou Atua, e tāʻu ia hinaʻaro ra e faʻahaʻamanaʻo faʻahou ia tātou i teie hepetoma maʻiri aʻe nei, ʻua faʻaea noa tātou i roto i te ʻApotarupo i te pene 14, ʻīrava 6 e te ʻīrava 7, e tē parau ra ia tātou e manaʻo poto roa, terā rā te haʻapiʻiraʻa e vai ra i roto, mea faufaʻa ia te reira nō tātou. Teie nei, e aha te parau tā tātou i hiʻo mai i teie hepetoma maʻiri aʻe nei, faʻahaʻamanaʻoraʻa ia ia tātou, te parau ia o teie merahi, ʻo tē maʻue ʻē ra i rōpū i te reva nei. Tōna auraʻa, teie te merahi tā te Atua e māʻiti, e vārua ora terā, tā te Atua e māʻiti, nō te ʻāfaʻiraʻa ia i te ʻevaneria i roto i nā poro e hā o teie nei ao. E tē haʻapāpū nei te manaʻo ē, te reira mau merahi, e ʻere ia terā mau merahi i pīhaʻi iho i te Atua. Taua mau merahi ra ʻo te taʻata ia tā te Atua e māʻiti, e te taʻata tē fāriʻi i te Atua e Atua nōna, e ʻo tē faʻahinaʻaro e faʻatupu i te hinaʻaro o te Atua i te pororaʻa ia i teie mau parau, nō te faʻaʻiteraʻa ia i te ʻevaneria mure ʻore. E te ʻevaneria mure ʻore, ʻua hiʻo mai ia tātou i roto i terā manaʻo ē, terā ia parau ē, mataʻuraʻa i te Atua. Te mataʻuraʻa i te Atua, tē parau nei tātou ē, terā ia faʻaturaraʻa tō te taʻata i te Atua, i niʻa hoʻi i terā tiʻaraʻa e Atua. Muri mai, ʻua hiʻo mai tātou i te parau i te faʻahanahanaraʻa ia i te Atua. Mea nāfea tātou i te faʻahanahana i te Atua, nā roto ia tō tātou mau huru, nā roto i tō tātou ʻatiraʻa i roto i te Atua, riro mai nei tātou e māramarama o teie nei ao, nā roto i tō tātou oraraʻa, faʻahanahana ai tātou i te Atua i mua i te mau taʻata atoʻa, ʻaita rātou e ʻite i te Atua, e parau ia tātou i te mau ʻētene. Tōna auraʻa, nā roto ia tō tātou mau huru. E mea nāfea atoʻa tātou i te faʻahanahana i te Atua, tē parau nei tātou ē, ʻaore rā tē parau ra te mau ʻīrava ē, nā roto ia i te faʻatupuraʻa ia te hinaʻaro o tō tātou Atua. E aha ia te hinaʻaro o tō tātou Atua? Tē pāpū nei au ē, terā ia parau tā Ietu i parau i roto i te Mataio, te pene 28, haere ʻoutou nā te mau fenua atoʻa, mea nā ʻō tātou i te faʻahanahana i te Atua, tōna auraʻa, fāriʻiraʻa ia tātou ē, haere tātou e faʻaʻite i te mau taʻata atoʻa i te parau nō te Atua. Mea nā ʻō atoʻa tātou i te faʻahanahana i te Atua. E ʻua hiʻo atoʻa mai tātou i te parau nō terā hora faʻautuʻaraʻa. ʻUa tae mai hoʻi te hora faʻautuʻaraʻa, tōna auraʻa, te parau o te haʻavāraʻa. I te matahiti 1844, ʻua ō tātou i roto i terā tau tē parauhia te tau o te aroha, e te tau o te haʻavāraʻa. Tōna auraʻa, ʻia hoʻi mai tō tātou Fatu Ietu Metia, ʻaita e haʻavāraʻa faʻahou. E nō reira Ietu e parau ē, i roto i te ʻApotarupo i te pene 22, ʻia haere mai, ʻia hoʻi mai tō tātou Fatu Ietu Metia, e hōpoi mai ʻōna te utuʻa tē au i tā tātou i rave. Tā ʻoe e ueue ra, tā ʻoe ia ʻoʻoti, te hinaʻaro ra o te Atua, te maitaʻi nō tātou, te huru ia tā tātou fāriʻiraʻa i teie mahana, tō tātou oraraʻa i teie mahana, e nō te haʻapāpūraʻa i teie parau ē, ʻua tae roa tātou i roto i te tau o te haʻavāraʻa. Tei roto tātou i te anotau hopeʻa, tei roto tātou i te mau miniti hopeʻa o te ʻāʻamu o te oraraʻa o teie nei ao, e tē hinaʻaro nei au e haʻapāpū ia tātou ē, te mau tāpaʻo e ʻitehia ra i teie mahana, récent, tā tātou e parau, roto i te oraraʻa o tō teie nei ao i teie mahana, i roto atoʻa i tō tāua oraraʻa i teie mahana, ʻua parauhia te reira e Ietu i roto i te mau tāpaʻo. E hōʻē o te mau tāpaʻo tā Ietu i parau, te mea ia o tā tātou e ora nei i teie mahana. ʻOia hoʻi, terā ia parau ē, te moniraʻa o te oraraʻa o te taʻata i teie mahana. E tāpaʻo anaʻe te reira, te mau taeaʻe, mau tuahine. E te reira mau tāpaʻo, mea nāfea te reira fifi i te taeraʻa mai i teie mahana, tē tiʻaturi nei au ē, mea nā roto ia teie maʻi o tei faʻaruruhia i te mau fenua atoʻa i nā matahiti e piti i maʻiri, tā tātou e parau ra teie COVID. Tē taʻa ra ia tātou i teie mahana, tē tupu ra te parau te fifiraʻa o te oraraʻa ʻimiraʻa faufaʻa. E tē ʻite ra tātou ē ʻua maraʻa te mau faito oraraʻa o te taʻata i teie mahana, e ʻere noa i Tahiti nei, e ʻitehia ra te reira parau i te mau vāhi atoʻa i roto i te parau o tō tātou ao, nō te faʻaʻiteraʻa ia tātou ē, tē tupu nei te mau parau, tei tauhia, tei parauhia i te Atua, tātou i teie mahana, tē ʻite nei tātou i te reira huru oraraʻa, e ʻaita ia tātou e parau paʻi tātou e mahe atu i te reira mau tāpaʻo. Nō reira, ʻua tae ia tātou i roto i terā mau miniti i hopeʻa o te oraraʻa o teie nei ao, e te pae hopeʻa o tā tātou parau i teie hepetoma maʻiri aʻe nei, ʻua parau ia tātou i te parau, tā te ʻīrava e haʻapiʻi ra ia tātou ē ʻua tae atoʻa i te hora haʻamoriraʻa, haʻamoriraʻa i te Atua. Roto i te ʻApotarupo i te pene 13, tē piʻi nei terā mana porotita faʻaroʻo i te mau taʻata atoʻa, ʻia haʻamori iāna i roto i te anotau hopeʻa. E i roto i te pene 14, tē piʻi nei te Atua poiete i te mau taʻata atoʻa ia tātou i teie mahana, haʻamori i te Atua tei poiete i te mau mea atoʻa. E tē taʻa ra ia tātou ē, te fifi hopeʻa roa e ʻitehia i roto i te oraraʻa o te taʻata i teie mahana, nā mua tō tātou Fatu e hoʻi mai ai, te parau ia nō te haʻamoriraʻa. ʻO vai tā tātou e haʻamori, e nāfea tātou i te haʻamori i te Atua i roto i te anotau hopeʻa. Nō reira, tē parau nei tātou i te parau te faʻahanahanaraʻa i te Atua, nā roto ia te auraroraʻa i te hinaʻaro o te Atua. ʻUa here ʻoe i te Atua ra, te haʻapaʻoraʻa ïa te hinaʻaro e te tiʻaturi pāpū nei au ē, nā roto i te arataʻiraʻa o te parau a te Atua, te haʻamoriraʻa i te ʻanotau hopeʻa, e ō mai te parau nō te ture 10 ʻaore. Tōna auraʻa, e ō mai ïa te parau o te mahana haʻamoriraʻa. E piti noa mahana haʻamoriraʻa. ʻOia hoʻi te haʻamoriraʻa a te Atua, te haʻamoriraʻa a te teni. Nā hea rā tātou i te ʻite i te haʻamoriraʻa maitaʻi e vai ra i roto i te parau a te Atua, e au ia tātou ʻia heheu, e tē hinaʻaro nei au i haʻapāpū ia tātou ē, te mahana tāpati, te mahana māʻa ïa. Nō te mea, tō Ietu tiʻafaʻahouraʻa mai, tē parau ra te Pīpīria ē, mahana mātāmua te reira o te hepetoma. Nō reira, tē tiʻaturi pāpū nei au ē, te reira te mau tāpaʻo, tē ʻitehia i roto i te ʻanotau hopeʻa. E terā riʻi te mau manaʻo riʻi tā tātou e tuatāpapa, e te mea tā te Atua hinaʻaro ra ia tātou i teie hepetoma maʻiri aʻe nei, tē tītau nei te Atua i te mau taʻata atoʻa ʻia hoʻi mai, ʻia hoʻi mai i roto i te Atua. L'invitation à revenir à Dieu. Te reira te manaʻo o te merahi mātāmua i roto i tāna mau piʻiraʻa, te piʻiraʻa ïa tō teie nei ao, te mau taʻata atoʻa e ora nei i teie nei ao, e hoʻi anaʻe i te Atua. E haʻapāpū anaʻe i tō tātou tiʻaturiraʻa i roto i te Atua. Terā ïa te tahi mau manaʻo riʻi ʻōmuaraʻa nō tātou, ʻia hoʻi mai tātou i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa nō teie nei hora, ʻia taiʻo tātou i roto i te ʻApotarupo i te pene 14, faʻaea noa tātou i roto i te reira pene, ʻīrava 8, ʻua peʻe maira te tahi merahi i muri iho i te nā-ʻō-raʻa ē, ʻua maʻiri, ʻua maʻiri taua ʻoire rahi ra, ʻo Papuronia. Nō te mea, ʻua faʻainu ʻoia i te mau fenua atoʻa i te uaina o tōna ra riri, e tōna ra faʻaturi. Te piti ïa o tā tātou tuatāpaparaʻa i teie mahana. Nō reira, tē ʻite ra tātou i teie parau ē, mai te mea rā hoʻi ē, ʻia taiʻo anaʻe tātou i teie parau, teie te Atua e haʻapāpū nei. ʻUa ʻite te Atua ē, i roto i terā parau poro mātāmua i porohia i teie merahi mātāmua, eʻita te taʻata e fāriʻi. Nō reira, tei roto noa te taʻata i te parau nō te taʻotoraʻa i te pae vārua. Terā taʻotoraʻa e parauhia ra i ʻō nei, tāʻu e haʻapāpū ra i roto i te ʻEfetia i te pene 5 ʻīrava 14, ʻo Pauro teie e parau nei, e tiʻa mai ʻoutou mai roto mai i tō ʻoutou taʻoto i te pae vārua. Tōna auraʻa, ʻaita te taʻata i teie mahana i haʻapaʻo i te parau o nā merahi mātāmua, ʻoia hoʻi te parau o te mataʻuraʻa, te parau o te faʻahanahanaraʻa, te parau nō te faʻautuʻaraʻa, e te parau nō te haʻamoriraʻa. E teie mahana, tē ʻitehia ra ē, mea rahi te mau taʻata i teie mahana, mea rahi te mau faʻaroʻo i teie mahana, tē haʻamori nei i te Atua i te mahana mātāmua o te hepetoma. E i roto i te ʻīrava 2, teie te Atua e faʻaʻetaʻeta nei ïa i tāna parau. Mea nāfea te Atua i te faʻaʻetaʻetaraʻa i tāna parau, i roto ïa i terā manaʻo ē, te haʻapāpūraʻa ē, ʻua maʻiri, ʻua maʻiri. E piti taime tō te Atua parauraʻa i terā parau ē, ʻua maʻiri. Elle est tombée. Piti taime tō te Atua parauraʻa i teie parau. Tōna auraʻa, e parau pūai ïa teie. E tē parau ra ia tātou ē, ʻua ʻite te Atua ē, eʻita te taʻata e fāriʻi i terā parau poro mātāmua, tā teie merahi mātāmua i parau. Nō reira, tē piʻi faʻahou nei te Atua i te mau taʻata atoʻa tei roto i terā taʻoto i te pae vārua, e hoʻi i te Atua ra. Hoʻi mai i te Atua ra, mea nāfea rā te reira parau tā te Atua e faʻahiti i te mau taʻata, tei roto ïa terā manaʻo ē, ʻua maʻiri. E tē taʻa ra ia tātou ē, terā parau i roto i te ʻīrava 8, e parau rū teie, e parau poro rū teie. Te parau poro ʻo tē parauhia i nā merahi mātāmua, mea rū atoʻa. Teie ʻo te piti, ʻua ʻite te Atua eʻita te taʻata e fāriʻi, teie ïa te Atua e faʻateimaha nei, faʻateimaha nei i teie parau poro. Nō te mea, e aha tā te Atua hinaʻaro ra e haʻapiʻi ia tātou, tē parau mai ra te Atua ia tātou ē, ʻia haere tātou i te tahi pae ʻau ē, mea pau. Tōna auraʻa ʻo Papuronia, mea pau ʻōna, ʻua oti tōna parau, ʻaita tōna parau i mua i te Atua ʻia tae i terā mahana. Nō reira te Atua e parau mai ia tātou ē, haʻapāpū mai ai ia tātou ē, ʻua maʻiri, tōna auraʻa, ʻua pau, ʻua pau ʻo Papuronia. E teie te Atua e haʻapāpū nei ia tātou i teie mahana, mau taeaʻe, mau tuahine, nā roto i te haʻapāpūraʻa i terā parau ē, ʻaita tō Papuronia e parau. Nō reira, ʻia hoʻi mai ia tātou i roto i tā tātou parau, tē taiʻo ā tātou teie ā manaʻo, ʻApotarupo i te pene 14, ʻīrava 8, ʻua peʻe mai ra te tahi merahi i muri iho i te nā-ʻō-raʻa ē, ʻua maʻiri, ʻua maʻiri taua ʻoire rahi ra ʻo Papuronia, Nō te mea, ʻua faʻainu ʻoia i te mau fenua atoʻa i te uaina, i te riri o tōna ra faʻaturi. Te reira manaʻo, e haʻapāpū atoʻa te Atua i te reira manaʻo i roto i te pene 18. Tāʻu ia hinaʻaro ra, e taiʻo nō tātou mai te peu, mau taeaʻe, mau tuahine, Pīpīria tā tātou, rave mai tātou i te parau a te Atua, ā? Taiʻo tātou i roto i te pene 18, ā? Apocalypse chapitre 18. Taiʻo mai tātou i te ʻīrava 2 e te ʻīrava 4. Tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa ē, ʻua faʻaʻūʻana maite mai ra te reo i te piʻiraʻa mai ē, ʻo tē nā ʻō ē, ʻua maʻiri Papuronia rahi ē, ʻua maʻiri, e ʻua riro ei pārahiraʻa nō te mau tēmoni, ei vairaʻa nō te mau vārua ʻiʻino atoʻa, ei ʻōfaʻaraʻa nō te mau manu viʻiviʻi atoʻa e te foufou ra. E ʻere te parau nehenehe, te parau nō Papuronia. Nō te mea tē parau ra tā tātou ʻīrava ē, ʻua riro ei pārahiraʻa nō te aha, nō te tēmoni. Tōna auraʻa ʻo Papuronia, teie Papuronia e parauhia ra i ʻō nei, faʻaterehia ʻōna i te mana ʻino, te mana o Tātane. Tōna auraʻa tē haʻapāpū ra te ʻīrava ē, ʻua pārahi, ʻaore rā, ei pārahiraʻa ʻo Papuronia nō te mau tēmoni. Mau taeaʻe, mau tuahine, ʻia hoʻi mai tātou i roto i te ʻīrava 4, tē nā ʻō ra i te ʻīrava 4 ē, ʻite atu ra vau i te hōʻē reo nō te raʻi mai, i te nā ʻōraʻa mai ē, haere mai na ʻoutou i rāpae, e au mau taeaʻe ē. ʻIa ʻore ʻoutou ʻia riro ei rave atoʻa i tā rātou mau hara, ʻia ʻore atoʻa ʻia pohe atoʻa i tō rātou mau pohe. Nō reira, e ʻere noa i roto i terā parau ē, ʻua maʻiri, ʻua maʻiri ʻo Papuronia, tei roto atoʻa i terā piʻiraʻa i te aroha o te Atua, mai tā te Atua i piʻi ia Atamu, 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 tei hea ʻoe? ʻUa ʻite te Atua ē, ʻua hara ʻo Atamu, ʻua ātea ʻo Atamu i te Atua. E teie te Atua e piʻi nei ia Atamu ē, tei hea ʻōna? E aha rā te pāhonoraʻa a Atamu? Tāpuni ihora Atamu. Teie nei, te piʻiraʻa a te Atua ia Atamu, tei roto ia terā taʻiraʻa reo i te aroha, i te peʻapeʻa, i te here nō teie tamaiti tāna, nō tātou atoʻa i teie mahana. ʻIa taiʻo mai tātou i te ʻīrava 4, te piʻiraʻa a te Atua ia tātou i teie mahana, ʻeiaha tātou ʻia pārahi noa i roto ia Papuronia, ʻia haere mai rā tātou i rāpae ia Papuronia. E, ʻia hoʻi mai tātou i roto i te ʻīrava 2, te mea ia tā hinaʻaro ra ʻia taiʻo mai tātou i roto i te ʻīrava 2. Tē nā ʻō ra paʻi ē, ʻua faʻaʻūʻana maite mai ra te reo i te piʻiraʻa mai ē. Tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei, te reo i faʻaʻohipahia i te merahi i roto i tā tātou ʻīrava, e ʻere ia terā reo marū, e ʻere ia roto i te ʻōmuhumuhuraʻa i te parau. ʻAita. Tē hinaʻaro mai ra te Atua i te mau tāvini i teie mahana, e faʻaʻite pūai i teie parau. E faʻaʻite, ʻia nehenehe te mau taʻata atoʻa ʻia faʻaroʻo mai. Tē pāpū nei rā vau ē, mea rahi te mau taʻata eʻita e fāriʻi i teie hōhoʻa parau. Terā rā, eʻita tātou e nehenehe e pārahi noa mai te ʻore e parau i teie parau. E au ia tātou ʻia faʻaʻite i teie parau, roto i terā manaʻo ē, e piʻi hua tōna auraʻa i te mau fenua atoʻa, nā poro e hā o teie nei ao, i teie parau poro. Te parau mātāmua, nā niʻa faʻahou au i tā tātou parau, tē parau ra ē, ʻua maʻiri, e ʻua maʻiri ʻo Papuronia. Tōna auraʻa, mea pau ʻo Papuronia, mau taeaʻe, mau tuahine. Mea pau. E te piti o te manaʻo, tē parau ra te ʻīrava 4 ē, tē piʻi mai ra te Atua ia tātou ē, haere mai i rāpae. Mai tāna i parau ia Atamu, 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 tei hea ʻoe? I te parau mau, ʻia hiʻo anaʻe tātou i terā taʻo parau tei hea ʻoe nā roto i te reo tumu, pāpaʻihia e te Hepera, i roto i te Faufaʻa Tahito, terā ia parau ē, Atamu, Atamu, e aha atu ra te parau nō ʻoe? Tē hinaʻaro mai ra te Atua e parau ia Atamu ē, tē taʻa ra ia ʻoe, Atamu, te parau tāʻu i parau ia ʻoe, ʻeiaha e tāpeʻa, ʻeiaha e ʻamu, te taime ʻōrua ʻa ʻamu ai, e pohe. E teie te Atua e faʻahaʻamanaʻo nei, ʻaore rā faʻahiroʻa nei ia Atamu i te ʻohipa o tāna i rave. E aha atu ra te parau nō ʻoe, Atamu, te parau tāʻu i parau atu ia ʻoe, terā. I roto i terā manaʻo ē tei hea ʻoe, nā ʻō ia tātou i te ui ē, e aha ia te Atua i ʻite i tei hea ʻo Atamu? ʻOia. ʻua ʻite. Terā rā tē hinaʻaro nei te Atua e huti terā manaʻo o ʻĀtamu ē i te nā-ʻō-raʻa ē, te parau tā te Atua i parau ʻua tano. E te ʻohipa ia ʻo tāna i rave, ʻaita ʻōna i faʻahapa iāna, faʻahapa rā ʻōna i tōna hoa here, iā Eva. ʻIa hoʻi tātou i roto i te ʻīrava 4, e reo atoʻa terā nō te Atua teie e piʻi nei i te mau taʻata atoʻa i teie mahana. E parau ai i teie mahana, ʻeiaha te tau ʻĀtamu faʻahou, teie rā mahana. 2022. Teie mahana tē piʻi nei te Atua iā tāua. E aha taua piʻiraʻa? ʻA tahi roa, ʻua maʻiri ʻo Papuronia. Tōna auraʻa mea pau ʻo Papuronia. E te piti o te piʻiraʻa, tē parau ra te ʻīrava 4 ē, e haere mai na ʻoutou i rāpae e au mau taeaʻe ē. Terā, tē faʻariro mai ra te Atua iā tātou ē, e mau tamariʻi, e mau taeaʻe here nāna, e mau tamariʻi here nāna. Tē taʻa ra iā tātou i terā parau nā roto i te reo popaʻā, mon ami, tōna auraʻa e hoa pāpū. E tē parau mai ra te Atua iā tātou ē, haere mai i rāpae. ʻAita te Atua e hinaʻaro i te pohe nō tātou. ʻUa hinaʻaro te Atua i te ora nō tātou. E tē parau nei te Atua iā tātou ē, ʻia haere mai i rāpae, ʻia ʻore tātou ʻia rave i tā rātou hara, e ʻia ʻore atoʻa tātou ʻia pohe i te pohe o Papuronia. Te pohe mure ʻore, e ʻere nō tāua, nō Papuronia taua pohe ra. E parau ia vau ē, i roto i tā tātou ʻīrava ē, ʻua riro ʻo Papuronia ei vāhi pārahiraʻa nō te mau temoni, tōna auraʻa nō Tātane te reira pohe, nō Tātane te reira vāhi, e ʻere nō tātou. Mea māramarama maitaʻi tā tātou parau, mau taeaʻe tuahine here, e te hinaʻaro terā o te Atua nō tātou, e tē hinaʻaro nei te Atua e faʻahaʻamanaʻo iā tātou i teie parau maitaʻi, i terā hinaʻaro tō te Atua iā tāua, i teie hora, ʻia haere mai tāua i rāpae. Teie nei, e haere tāua i roto i te manaʻo, ʻo vai Papuronia, terā rā, tē ʻite ra tātou i ʻō nei ē, teie te Atua e faʻahaʻamanaʻo nei iā tātou ē ʻo Papuronia, e parau iā tātou ē terā ia ʻānoʻiraʻa i roto i te oraraʻa poritita, e te oraraʻa faʻaroʻo. C'est un système politico-religieux. Te reira ʻo Papuronia, te ʻānoʻiraʻa, nō roto mai iā Papera. Haʻamanaʻo ra tātou Papera i te Faufaʻa Tahito, ʻānoʻiraʻa. ʻIa hoʻi mai tātou i teie mahana, Papuronia, ʻānoʻiraʻa atoʻa. Terā ʻānoʻiraʻa, tei roto ia te oraraʻa poritita, e te oraraʻa faʻaroʻo, ʻApotarupo i te pene 13, terā teni mai roto mai i te tai, terā teni nō roto mai i te fenua. E ʻua ʻite tātou ē te tai ra, taipe te reira nō te nūnaʻa. E terā mana nō roto mai i te nūnaʻa, te mana faʻaroʻo ia. E terā mana nō roto mai i te tai, te mana poritita ia. E i roto i te matahiti i te anotau pōiri, Moyen Âge tā tātou e parau ra, ʻua tuatāpapa na tātou i roto i te mau mahana i maʻiri ia tātou, nā tau, nā tau vaehaʻa, hōʻē tau, nā tau, e nā tau vaehaʻa. Toru matahiti i te ʻāfa, te tahi tātararaʻa o te parau a te Atua, 1260. Haʻamata ʻoia i te mahana, te matahiti 538, e moti atu i te matahiti 1798. I roto i te reira anotau, ʻua ʻitehia te faʻatereraʻa a teie nei mana, tei parauhia te Taraiti. E tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē te ʻānoʻiraʻa ia i te mau faʻanahoraʻa i roto i te oraraʻa o te taʻata. E tē hoʻi mai ra tātou i ʻō nei ē, tē haʻapāpū mai ra ia tātou i ʻō nei ē, ʻia haere mai tātou i rāpae aʻe i terā ʻānoʻiraʻa, i terā faʻanahoraʻa. E ʻere nō te Atua te reira faʻanahoraʻa. Teie nei, haere mai tātou, haere tātou i mua, mau taeaʻe, mau tuahine, ʻia taiʻo mai tātou i roto i te Ieremia. Ieremia, Faufaʻa Tahito, hoʻi roa tātou i roto i te Faufaʻa Tahito. Ieremia i te pene 51, taiʻo mai tātou i te ʻīrava 8, e te ʻīrava 9. Tē nā ʻō ra ē, ʻua hiʻi tāʻue noa iho nei Papuronia e ʻua pohe roa. E auē ʻoutou iāna, ʻa rave ai te rāʻau i te māuiui nōna, pēneiaʻe ʻoia i te ora. ʻUa hinaʻaro mātou i te faʻaora ia Papuronia, ʻaita rā ʻoia i ora, e vaiiho atu iāna, mai haere tātou atoʻa i tōna iho ra fenua, ʻua tae roa hoʻi tāna utuʻa i niʻa i te mau raʻi, e ʻua hōpoihia i niʻa i te reva ra. Tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, ʻua tae roa te ʻino, tei hea ʻino e parauhia ra i ʻō nei? ʻUa tae roa te hara o Papuronia i hea? I niʻa i te raʻi, tei hea raʻi e parauhia ra i ʻō nei? I roto i te Pīpīria, tē faʻahitihia ra te parau nō nā raʻi e toru, nā raʻi e toru. Te raʻi mātāmua, te vāhi e orahia ra te taʻata, e te mau manu o te reva. Te piti o te raʻi, te vāhi e orahia ra e te mau fetiʻa nei, eʻita te taʻata e nehenehe e ora i roto i terā vāhi. E te toru o te raʻi, te vāhi e parahihia ra i te Atua. E tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei, ʻua tae roa te ʻino o Papuronia i mua i te aro o te Atua. ʻUa ʻite roa mai te Atua i te ʻino e vai ra i roto i teie nei ʻutuāfare, ʻutuāfare tē parahi nei te temoni. Tē haʻamorihia ra te parau o Tātane, o te ʻino. E tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei, mau taeaʻe, mau tuahine ē, e aha te piʻiraʻa i ʻō nei, tē piʻi mai ra te Atua ia tātou ē, e hiʻa ʻo Papuronia, tōna auraʻa, ʻua faʻaʻite aʻena te Atua i roto i te Faufaʻa Tahito, nā roto ia Ieremia, mea pau ʻo vai? Mea pau ʻo Papuronia, e ʻo Papuronia, hinaʻaro roa e haʻapāpū ia tātou i teie taime ē, Papuronia, terā ia ʻāmuitahiraʻa o te mau hui faʻaroʻo taiva. Hein, c'est une coalition des églises apostates. Tōna auraʻa, tē vai ra te tahi mau ʻētāretia e ʻāmui atu, ʻāmui atu i roto i terā ʻētāretia, e riro mai rātou i te ʻōrure i te hinaʻaro o te Atua. ʻIa hoʻi na tātou i roto i te tau o te Reformatio, mau taeaʻe, mau tuahine here, i roto i te taime i hāmani-ʻino-raʻa-hia te mau pupu taʻata o te Atua, i roto i terā 1260, ʻua tiʻa mai te tahi ʻaito o te faʻaroʻo. Tē tiʻaturi pāpū nei au ē nā te Atua e māʻiti iāna, e ʻua māʻiti pāpū te Atua iāna, ʻo tē parauhia Maratino Rutero, Martin Luther. E aha tā Maratino Rutero i rave, i roto i tōna oraraʻa, i roto i te ʻĒtārētia Tatorita Roma i terā tau, ʻua ʻite ʻōna i te tahi mau faʻanahoraʻa tano ʻore. E tōna ʻiteraʻa i te mau faʻanahoraʻa tano ʻore, ʻaita atoʻa ʻōna i fāriʻi. E aha te ʻohipa o tāna i rave, faʻatupu atu ra ʻoia i te Reformatio. Te Reformatio, mai roto mai i te reira Reformatio, ʻua matara mai te tahi mau faʻaroʻo. E te tahi o te mau faʻaroʻo tei matara pāpū mai i roto i te reira anotau nō Maratino, te ʻĒtārētia ia Porotetani. E terā parau e Porotetani, protestant, nō te vai ra ia terā manaʻo i roto e protester, tōna auraʻa te pātoʻiraʻa ia i te mau haʻapiʻiraʻa, haʻapiʻihia ra, haʻapiʻi tano ʻore-hia ra, i roto i te tau. Nā vai, e parau ia tātou ē, nā terā ia taraiti, nā terā mana, haʻapiʻi nei. E taʻa ra ia tātou ē, ʻua haere mai terā pupu taʻata i rāpae, ʻua haʻamau te ʻĒtārētia Porotetani, nō te mea ʻaita rātou i turu i te faʻanahoraʻa, haʻapiʻihia ra i te aha, i te taraiti, te pāpā. Nō reira, te Porotetani i teie mahana, e parau rahi tōna, e parau maitaʻi tōna. Terā rā, ʻia taiʻo anaʻe tātou i te tahi manaʻo i pāpaʻihia Pauro Mazet, Paul Mazet, i roto i terā puta, E ui Tatorita. Tē parau ra ʻōna ē, mea nāfea atu ra tō Tahiti nei, ʻua faʻaruʻe hoʻi tāna, rave mai nei i tā te pāpā, ei haʻapiʻiraʻa nāna. Tē taʻa ra ia tātou ē, ʻua hoʻi faʻahou ā te reira faʻanahoraʻa i roto i te faʻanahoraʻa i orahia mai i roto i te tau hāmani-ʻino-raʻa. Terā te mau ʻohipa e tupu ra i teie mahana, nō reira ʻoe e parau ai i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa ē ʻo Papuronia i teie mahana, e ʻere noa ia hōʻē, e parau ra tātou ē, te tahi ia mau ʻāmuitahiraʻa o te mau hui faʻaroʻo, taiva, e ʻaro nei te hinaʻaro o te Atua. ʻEita tātou e nehenehe mai te ʻore e faʻahiti i teie mau parau. Nō reira, teie te Atua e hinaʻaro nei, nā roto i te piti o te parau poro o nā merahi e piti, haʻapāpū i tō teie nei ao ē, e maʻiri, e maʻiri ʻo Papuronia. ʻAore rā, te tahi tātararaʻa, terā parau e maʻiri, terā ia parau ē, mea pau, mea pau ʻo Papuronia. Mea pau teie ʻĒtārētia. ʻAita tōna e fānaʻoraʻa i mua i te Atua. ʻUa tae roa i tōna ʻino i mua i te aro o te Atua, e tē piʻi mai nei te Atua i te mau taʻata atoʻa, ʻia aha, ʻia haere mai, ʻia haere mai i rāpae i te Atua. Terā rā, i hau e nehenehe ʻoe e parau ia tātou ē, tē vai ra te mau taʻata i roto ia Papuronia, e pātoʻi rātou i te haʻapiʻiraʻa a te Atua. Tiʻamāraʻa tō tātou, tiʻamāraʻa tō te taʻata, tā tātou faʻaotiraʻa. Nō reira i teie mahana, tē haʻapāpū nei, tē ʻite nei, tē vai ra te mau taʻata e pātoʻi ʻūʻana nei i teie parau. Terā, ʻia haere ā tātou i mua i roto i tā tātou parau, e aha paʻi te tumu ʻo Papuronia i hara ai. Teie nei, ʻia hoʻi ā tātou i roto i tā tātou taiʻoraʻa, taiʻo mai tātou i roto i te Ieremia. Ieremia te pene 50, Jérémie 50, hein? Ieremia te pene 50, taiʻo mai tātou i te ʻīrava 29, le verset 29. Tē nā ʻō ra tā tātou ʻīrava 29. Haʻaputu mai te feiā tei ʻō i Papuronia, tei mātaro i te haʻafefe i te fana, haʻafefe i te fana, ʻa pāti ana i te pūhapa iāna e ʻati noa aʻe. ʻEiaha roa tōna ia oraraʻa atu, tāhoʻo maite atu i tāna ʻohipa. E mai tāna atoʻa i rave ra, nā reira atoʻa ia iāna, nō te mea, e rave teʻoteʻo tāna i rave iā Iehova i te moʻa i ʻĪteraʻera ra. I roto i te ʻīrava 29, e aha te huru o Papuronia? Tē parau ra te ʻīrava ē, e teʻoteʻo rahi tō Papuronia, nō te teitei o tōna ʻāʻau. Teie nei, ʻia hoʻi nei tātou i roto i te parau nō te hara mātāmua, le péché originel. Tei hea te hara i te haʻamataraʻa? ʻIa hoʻi nei tātou i roto i te ʻApotarupo i te pene 12, ʻīrava 7, tē parau ra te ʻApotarupo ē, ʻua tupu ihora te tamaʻi i roto i te raʻi, i roto iā Mihaera e teie teni. Teie teni, ʻua parau-atoʻa-hia ʻōna ʻo Rutifera, Lucifer. Tōna auraʻa, ʻaita te Atua i poiete i te teni. ʻUa poiete rā te Atua i te tahi tirupi tāmarū, ʻo Rutifera i tōna iʻoa, hōpoi māramarama. E aha te ʻohipa o tāna i rave? ʻUa ʻōrure ʻōna i te faʻanahoraʻa a te Atua i roto i te pātireia o te Atua. E aha te tumu? Nō te mea ʻua poheha teie nei merahi, nō te mea ʻua hōroʻa te Atua i te mana hope o te faʻatereraʻa o tōna pātireia i roto i tāna Tamaiti iā Ietu Metia. I poheha atu ra teie nei merahi, ʻaro atu ra i te Atua, faʻatupu atu ra te tamaʻi i roto i te raʻi, tā tātou e taiʻo i roto i te ʻApotarupo i te pene 12, e aha te ʻohipa o tē ʻitehia? Tē parau ra te ʻīrava ē, tē ʻavaruhia mai nei te ʻenemi i roto i tō tātou ao. E aha te tumu? ʻĀʻau teitei. Tōna auraʻa ʻo Papuronia, e ʻitehia te ʻāʻau teitei, eʻita ʻōna e fāriʻi ē, mea hape tāna, eʻita atoʻa ʻōna e fāriʻi i terā manaʻo ē, e hoʻi te Atua ra. ʻAhari ʻōna e fāriʻi e hoʻi te Atua ra, ʻua tāmā te Atua i tāna hara. Hinaʻaro ra vau e parau iā tātou ē, ʻua here te Atua i te taʻata hara, ʻaita rā te Atua e au i te hara. Dieu aime le pécheur, mais pas le péché. E taʻa ra iā tātou i ʻō nei, tē hinaʻaro mai ra ia te Atua iā tātou, haere mai tātou i rāpae i te hara. E te ʻohipa ia tā te ʻīrava e parau ra iā tātou ē, terā, nō te ʻāʻau teitei, l'orgueil, terā parau ē, ʻāʻau teitei. ʻIa haere nei tātou i roto i te ʻīrava 31, nō te pene 50, inaha, ʻaore au i ʻōna, e terā na ʻoire teʻoteʻo, tē nā reira mai ra te Fatu ʻo Iehova Tāpaota ra, ʻua tae hoʻi Iehova Tāpaota ra, ʻua tae hoʻi tō ʻoe ra mahana, e te taime a ravehia atu ai ʻo ʻoe ra. Tē taʻa ra iā tātou i ʻō nei, ʻaita te Atua e fāriʻi, nō te aha? Nō te ʻāʻau teitei. Teie nei, ʻia hoʻi nei tātou i roto i te tahi faʻahōhoʻaraʻa, e aha paʻi te mea e ʻitehia ra i roto i te oraraʻa, te oraraʻa o teie nei, parau paʻi tātou Papuronia, terā ia manaʻo ē, ʻāʻau teitei. Terā manaʻo ʻāʻau teitei, terā ia manaʻo ē, te ʻoreraʻa e fāriʻi tōna hape, e te ʻoreraʻa e fāriʻi hoʻi te Atua ra, terā te fifi. Nō reira, ʻia taiʻo tātou i roto i te Petero 1 i te pene 5, ʻīrava 5. Tē parau ra ʻo Petero, ʻia haʻapaʻo vau i te ʻīrava, tē nā ʻō ra ʻo Petero ē, Dieu aime les uns, mais fait grâce. Non, Dieu aime, ʻua here te Atua i te taʻata ʻāʻau haʻehaʻa, ʻaita rā te Atua e au i te taʻata ʻāʻau teitei. Tē taʻa ra iā tātou i ʻō nei, Petero terā e parau ra. E te fifi i ʻō nei, e aha te fifi? Terā ia ʻāʻau teitei. Terā paʻi i parauhia ra nā roto i te reo popaʻā ē, une haute estime d'elle-même. Tōna auraʻa, te ʻiteraʻa ʻōna i tōna faʻahiahiaraʻa. Te fifi ia o Rautitea. ʻIa hoʻi nei tātou i roto i nā ʻĒtārētia e hitu i roto i te tau o Ioane i Patamo, ʻoia hoʻi i Atia Maina, ʻua faʻahitihia ra te parau nā ʻĒtārētia e hitu. E te ʻĒtārētia hopeʻa, te ʻĒtārētia o tei parauhia Rautitea. E aha te huru Rautitea? Tē vai ra te ʻite, tē vai ra te māramarama. Tē parau ra rā te Atua ē, ʻaita rā ʻoe i ʻite ē, manapō, vai tahaʻa noa rā ʻoe. Te fifi o Raotitea, tei roto i te ʻīrava 20. ʻIa taiʻo anaʻe tātou i roto i te ʻApotarupo i te pene 3, ʻīrava 20, tē parau ra te ʻīrava ē, tē tiʻa nei ʻoia i te pae ʻūputa, e tē pātōtō nei te Atua i te ʻūputa o tō tātou ʻāʻau. Tōna auraʻa, tei hea te Atua i roto i te oraraʻa o Raotitea? Tei rāpae. E ʻaita Raotitea e hinaʻaro e fāriʻi i te Atua i roto i tōna oraraʻa. Te fifi ia o vai? ʻO Rutifera, terā ia ʻāʻau teitei. Tōna ia faʻahinaʻaroraʻa e aʻe ai tōna ra pātireia i niʻa aʻe i tō te Atua. E te fifi ia i roto i tā tātou parau i teie mahana, te fifi o Papuronia, c'est le problème de Babylone, c'est un problème d'orgueil. E nō reira te Atua e parau ai ia Raotitea e matapō, e hoʻo mai ʻoia i te Atua i te rāʻau mata, ʻia nehenehe te Atua ʻia tāmā tō tātou mau mata, terā mata e parauhia ra te mata faʻaroʻo, ʻia nehenehe te mana o te Vārua Maitaʻi e tāmā i tō tātou mau mata, ʻia ʻite maitaʻi tātou i te hinaʻaro o te Atua, te fifi ia. C'est le reproche de Dieu. Te faʻahaparaʻa ia tā te Atua ia Papuronia. Nō te mea tē vai ra terā ʻāʻau teitei. Tē vai ra terā ʻāʻau fāriʻi ʻore i te Atua. E ʻia hoʻi anaʻe tātou i roto i tā tātou ʻīrava, i roto i te ʻApotarupo i te pene 18, Apocalypse chapitre 18, verset 2. Taiʻo faʻahou ā vau nō tātou i te ʻīrava 2, ʻua faʻaʻūʻana maitaʻi mai ra te reo i te piʻiraʻa mai nā ʻō mai ra, ʻua maʻiri ʻo Papuronia, ʻua maʻiri e riro ei pārahiraʻa, nō vai? Nō te tēmoni. E vairaʻa nō te mau vārua ʻiʻino. Tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei, nō tōna ʻāʻau teitei, e tōna hinaʻaro, tō Tātane hinaʻaro, te raveraʻa ia i te tiʻaraʻa o te Atua, c'est de prendre la place de Dieu, te raveraʻa ia te tiʻaraʻa o te Atua. ʻO Papuronia, te reira tāna hinaʻaro ra e faʻaʻite ia tātou, tā te ʻīrava e parau ra ē, e pārahiraʻa nō te mau tēmoni, tōna auraʻa, ʻua pārahi roa te ʻenemi i roto ia Papuronia. I roto i te ʻĒtārētia, tōna auraʻa, e ʻere atu ra te Atua. Mai tā Ietu i parau i roto i te, parau tātou i roto i te Mataio te pene 16, Matthieu chapitre 16, te parau tāna i parau ia Petero. Te parau tāna i parau ia Petero, tē parau ra Ietu ia Petero, Petero, ʻo ʻoe Petero, i niʻa i teie papa, e haʻamau ai te Atua i tāna hā, i tōna pātireia, i tāna ʻĒtārētia. E te reira manaʻo, ʻua ravehia te taʻata i teie mahana i te parauraʻa ē, ʻua hōroʻa Ietu te tāviri i roto ia Petero. Tōna auraʻa, ʻo Petero ia te fatu o te ora mure ʻore. E terā te haʻapiʻiraʻa e haʻapiʻihia ra i teie mahana mea hape. Nā vai e faʻaora ia tātou? Nā Ietu e faʻaora ia tātou. E ʻere nā te taʻata. Pauroa tātou e mau feiā hara anaʻe tātou. Teie rā Ietu e hinaʻaro ra i te piʻi mai ia tātou ē, ʻia haere iāna ra. Nō reira Ietu e parau ē, i niʻa i teie mato, e Petero, e patu ai au teie, te aha, tāʻu ʻĒtārētia. ʻO vai terā ʻĒtārētia? Terā ʻĒtārētia i roto i te ʻApotarupo i te pene 12. Terā ʻĒtārētia ʻo tē vēhihia i te mahana, ʻo tē tiʻa ra i raro aʻe i te ʻāvaʻe, te parau a te Atua, e te pene 12 ʻīrava 17 e parau ra, Apocalypse chapitre 12, verset 17, tē parau ra ē, teie nei toeʻa, ʻo rātou ia tei haʻapaʻo i te ture, e te parau fafau a Ietu Metia. Te reira te ʻĒtārētia a te Atua, e te reira te faʻaitoitoraʻa nō tātou, e hoʻi tātou i roto i te reira parau, e te fifi ʻo vai, ʻo Papuronia i roto i tā tātou taiʻoraʻa i teie mahana. Nō tōna ʻāʻau teitei, faʻariroraʻa ia ʻōna ē, ʻo ʻōna aʻe te mea maitaʻi i niʻa i te mau mea atoʻa, haʻapae ihora ʻoia i te Atua, faʻatere mai nei ʻoia i tāna faʻatereraʻa. Topahia atu ai teie parau Papuronia. E Papuronia, terā ia ʻānoʻiraʻa, ʻānoʻiraʻa i roto i te mau faʻanahoraʻa, haʻapaehia tō te Atua hinaʻaro, rave mai nei te taʻata i tōna hinaʻaro, e te mea ia ʻo tā te Atua e faʻahapa ra ia Papuronia i teie mahana. E aha te haʻapiʻiraʻa tā te Atua e pātoʻi nei ia Papuronia? ʻIa hoʻi anaʻe tātou i roto i te Tenete i te pene 3, terā ia parau tā Tātane e parau i te vahine. ʻUa ʻite te Atua te taime ʻōrua ʻamu ai, eʻita ʻōrua e pohe, e riro mai ʻōrua mai te Atua ra. Inaha hoʻi ʻua parau hoʻi te Atua e pohe. Tē taʻa ra ia tātou mai roto mai te reira haʻapiʻiraʻa, ʻua ʻitehia te parau nō terā haʻapiʻiraʻa, te pohe ʻore raʻa o te vārua, l'immortalité, l'immortalité de l'âme, te pohe ʻore raʻa o te vārua. Nō roto mai te haʻapiʻiraʻa o te purgatoire, te vāhi tāmāʻaraʻa hara, terā te mau haʻapiʻiraʻa e haʻapiʻihia ra teie mahana i roto i te oraraʻa, tō tātou oraraʻa i teie mahana. Tē taʻa ra ia tātou, te vāhi tāmāʻaraʻa hara, vārua, ʻaita te reira vāhi. Te vāhi e au ia tātou ʻia māramarama, te taime tātou e ora ai, terā te taime tātou e rave ai i te fānaʻo, e haʻapāpū i tō tātou oraraʻa i roto i te Atua. ʻUa pohe anaʻe, tē parau ra ʻo Toromona i roto i te Tohereta i te pene 9. Tē parau ra ē, ʻua ʻaramoina te mau mea atoʻa, ʻua oti tōna parau, ʻaita tōna parau i te faʻahouhia. I te taime tātou e ora ai, terā te taime tātou e haʻafaufaʻa ai tō tātou ʻatiraʻa i roto i te Atua, e te haʻapiʻiraʻa ia haʻapiʻihia ra i roto i te oraraʻa o Papuronia. Tē vai atoʻa ra terā haʻapiʻiraʻa e parauhia ra ē, haʻapiʻihia ra ē, te pāpetitoraʻa i te taʻata ora nō te mau feiā pohepohe. Haʻapiʻiraʻa terā nō ʻō mai te ʻino, e ʻere nā te Atua te reira. Te mau feiā ʻo tei pohe, te Atua tē ʻite i te parau nō rātou. Tātou e ora nei, tātou te faʻaitoito. Tātou te faʻaitoito i roto i tō tātou oraraʻa. E te reira te mau haʻapiʻiraʻa e ʻitehia ra i roto terā manaʻo ē, ʻua riro ʻo Papuronia ei faʻaearaʻa nō te mau temoni, e nō te mau vārua ʻiʻino. Terā ia mau haʻapiʻiraʻa e haʻapiʻihia ra, e tē vai faʻahou atu ra te mau haʻapiʻiraʻa haʻapiʻihia ra. Hinaʻaro ra rāua e parau ia tātou. Hinaʻaro rāua e haʻapāpū ia tātou, ʻua here te Atua i te taʻata hara, ʻaita rā te Atua e au i te hara. Dieu aime le pécheur, mais non pas le péché. E te piʻiraʻa, ʻia hoʻi mai tātou i te Atua ra, hoʻi anaʻe i te Atua ra, ʻeiaha tātou e pārahi faʻahou ā i roto i te oraraʻa. E tē hinaʻaro ra e parau ia tātou ē, te tāpaʻo hopeʻa atoʻa e ʻitehia i roto i te oraraʻa teie mahana, terā ʻua ʻitehia mai i roto i tōʻu oraraʻa ei ʻorometua. Tē tāvini nei au i te tahi ʻorometua atoʻa nō te ʻĒtārētia, mea pinepine māua i te piʻihia nō te haereraʻa e pure nō te mau feiā ʻo tē uruhia e te temoni. Tē parauhia teie mahana nā roto i te reo popaʻā ē, le spiritisme. ʻUa pūai roa te reira oraraʻa i teie mahana i roto i te oraraʻa o te oraraʻa tō teie mahana. ʻItehia teie mahana te parau nō te ʻohipa, paʻi tātou ʻohipa tūpāpaʻu, nā roto i tō tātou reo. Pūai roa. E mea rahi te reira mau faʻanahoraʻa e ʻitehia i roto i te oraraʻa, te oraraʻa. E, ʻia hoʻi mai tātou i roto i te ʻApotarupo i te pene 14, Apocalypse chapitre 14, verset 8, faʻahaʻamanaʻo faʻahouraʻa ia tātou i tā tātou ʻīrava, tē nā ʻō ra ē, ʻua peʻe maira te tahi merahi i muri iho i te nā ʻōraʻa ē, ʻua maʻiri, ʻua maʻiri taua ʻoire rahi ra ʻo Papuronia, nō te mea ʻua faʻainu ʻoia i te mau fenua atoʻa i te uaina o tōna ra riri. E aha ia te auraʻa o teie parau nō tātou atoʻa i teie mahana? Tē piʻi mai ra te Atua ia tātou i teie mahana, tātou e ora nei i teie mahana, ʻo tē faʻaʻita nei i tō tātou ʻāʻau. Endurcissement du cœur. Tōna auraʻa, ʻua faʻaʻita ʻo Papuronia i tōna ʻāʻau. I roto i teie piʻi, terā piʻi motu ʻore, maha ʻore a te Atua, terā piʻi i te mau mahana atoʻa o tō tātou oraraʻa, te taime tātou e ʻaraʻara i tō tātou mata mai roto mai i tō tātou mau taʻotoraʻa, tē piʻi noa nei te Atua, te mau mahana atoʻa. E aha terā piʻiraʻa tā te Atua? C'est l'appel à la repentance. Tē piʻi nei te Atua i te mau taʻata atoʻa e tātarahapa. Te tātarahapa, te auraʻa o terā parau tātarahapa e taui i tō tātou ʻēʻa. Tōna auraʻa, e hoʻi anaʻe i te Atua ra. Te piʻiraʻa ia ia Papuronia, nō te mea, ʻua faʻaʻita ʻo Papuronia i tōna ʻāʻau. ʻUa pārahi ʻo Papuronia i roto i tōna taʻoto i te pae vārua. ʻAita ʻo Papuronia e fāriʻi i tōna hape. E tē faʻariro nei Papuronia iāna ei atua. E te fifi ia o Papuronia, te fifi ia o te reira vahine faʻaturi, tā te Pīpīria e parau ra ē, e te vāhi fifi atoʻa, tē parau ra tā tātou ʻīrava ē, tē faʻainu nei te reira vahine i te mau taʻata atoʻa i te uaina o tōna ra faʻaturi. ʻIa parau-anaʻe-hia te parau nō te uaina, ʻua ʻite tātou, ʻua inu hua anaʻe te taʻata i te uaina, ʻaita tōna e hiroʻa faʻahou, e moʻe te hiroʻa, ʻaita ʻōna i ʻite faʻahou ā te ʻohipa o tāna i rave. E faʻahōhoʻahia ia te uaina i te parau nō te haʻapiʻiraʻa hape. Tōna auraʻa, tē haʻapiʻi nei teie vahine i te mau taʻata atoʻa i te haʻapiʻiraʻa hape. E aha terā mau haʻapiʻiraʻa hape tāʻu e parau nei ia tātou, teie ia tāʻu e parau nei ia tātou. E, te pohe-ʻore-raʻa o te vārua. ʻia pohe anaʻe te taʻata e haere te vārua i te vāhi tāmāraʻa, fānaʻo faʻahou ā nōna i te faʻaorahia, ʻaita te reira haʻapiʻiraʻa. Te tahi atoʻa parau, te pāpetitoraʻa o te mau feiā, te mau pēpē, ʻaita atoʻa te reira parau i roto i te faʻanahoraʻa a te Atua. Tā te Atua haʻamaitaʻi noa te mau ʻaiū. ʻIa tae anaʻe ʻōna i terā faito e maitaʻi ai tōna hīroʻa, tōna feruriraʻa, nā ʻō ia tātou, 11, 12 matahiti, nehenehe ʻōna e māʻiti, tāna māʻitiraʻa. Tōna auraʻa i te pāpetito, te hōʻē terā māʻitiraʻa tā te taʻata e au iāna ʻia rave, e ʻere rā i roto i te ʻaiūraʻa. ʻAiū anaʻe ʻōna, e aha te ʻohipa e ravehia, haʻamaitaʻihia. E ani i te mau metua, i te mau faʻatere o te ʻĒtārētia, ʻia haʻamaitaʻihia tā rātou mau ʻaiū. E te reira, fārerei te Atua i te reira. E ʻite te Atua e faʻamaitaʻi atoʻa te reira. ʻEiaha rā te mau pāpetito o te mau ʻaiū, ʻaita terā mau haʻapiʻiraʻa, e taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, terā te fifi e ʻitehia ra i roto i te oraraʻa o Papuronia, e tē faʻainu nei Papuronia i te mau taʻata atoʻa i tōna ra, te uaina o tōna ra faʻaturi. E ʻia hoʻi mai tātou i roto i tā tātou taiʻo faʻaauraʻa, ʻApotarupo i te pene 13, Apocalypse chapitre 13, hein, ʻApotarupo i te pene 13, taiʻo mai tātou i te ʻīrava 3, ʻite atu ra vau i te hōʻē ʻāfiʻi nōna i te paruparuraʻa, mai te mea paruparu pohe. Faʻaorahia aʻera taua paruparu pohe nōna ra, māere anaʻe ihora tō te ao atoʻa, ʻua peʻe atu ra i taua teriō ra. Tē taʻa ra ia tātou ē, tē parau ra ia tātou i roto i te ʻāʻamu o teie nei ao, i te matahiti 1788, 1798, ʻua tono te ʻemepera, ʻaore rā, te ʻemepera ʻo Napoléon, i tōna ra tenerara ia Berthier, i te 10 nō fepuare, matahiti 1798, 1798, i tōna ra tenerara, i te fenua nō Roma, Itaria, e haru i te mana, te mana o teie nei, Taraiti, teie pāpā. E taʻa ra ia tātou i ʻō nei ʻua haruhia, tā te ʻīrava e parau ra, paruparu nō te hōʻē taime, e muri mai, ʻia taiʻo anaʻe tātou i roto i te ʻāʻamu o teie nei ao, te matahiti 1928, 1798, tāpeʻahia te mana. 1929, ʻua hōroʻa faʻahouhia te mana i roto i teie nei faʻatereraʻa. Mussolini, haʻamanaʻo ra tātou, hōroʻa ʻōna i te mana. Traité de Latran, ʻua ʻitehia te maitaʻi i te faʻanahoraʻa e faʻanahohia ra i teie nei pāpā i roto i tōna oraraʻa. I te matahiti 1948, 1848, ʻua ʻite tātou e aha te ʻohipa o tei tupu. ʻUa ʻite-atoʻa-hia te ʻohipa faufaʻa roa tāna i rave i roto i te tau o te piti o te tamaʻi, la Deuxième Guerre mondiale. ʻUa piʻi ʻōna, nā roto i te tahi rata tāna i faʻatae i te mau mero o te ʻĒtārētia Tatorita, ʻoia hoʻi te encyclique, ʻia tauturuhia te mau ʻĀti Iuta i roto i te hāmani-ʻino-raʻa ia Hitler. Mea rahi te mau ʻĀti Iuta tei faʻaorahia i roto i te tau o teie pāpā. Tōna auraʻa, e ʻohipa maitaʻi atoʻa tā teie nei pāpā i rave, e ʻohipa maitaʻi atoʻa tā rātou i rave. Te vāhi fifi noa, ʻua haʻapaehia te hinaʻaro o te Atua. ʻUa here rā te Atua ia rātou, mai ia tātou. ʻAita tātou i maitaʻi aʻe ia rātou, on est aussi des pécheurs, vau atoʻa, taʻata hara atoʻa vau. Teie rā, nā roto rā i te hinaʻaro o te Atua, ʻia haʻapaʻo tātou i te hinaʻaro o te Atua. ʻEiaha tātou e haʻapaʻo i te hinaʻaro o te taʻata. Te ʻohipa i ravehia mai teie pāpā, ʻua ʻitehia, ʻua maraʻa faʻahou ā tōna mana i niʻa. E ʻua tae te hōʻē taime, ʻua haere ʻōna i te fenua nō Marite. Fenua Marite, i te reira te rahiraʻa o te mau ʻĒtārētia o tei parauhia te mau Porotetani. E aha te ʻohipa tāna i rave, ʻua piʻi ʻōna i te tahi piʻiraʻa. Faʻatupu ʻōna i te tahi ʻāmuitahiraʻa o te mau hui faʻaroʻo, ʻo tei parauhia te ʻĒkumene. Tē taʻa ra ia tātou te ʻāmuitahiraʻa o te mau faʻaroʻo. E ʻo Papuronia i teie mahana, nō reira ʻua parau ai ia tātou, e ʻere noa atu ra hōʻē ʻĒtārētia, te ʻāmuitahiraʻa o te ʻĒtārētia i roto i te taiva, coalition des églises apostates. ʻUa ʻāmui mai rātou i roto i terā piʻiraʻa. Mea maitaʻi te ʻāmuiraʻa. Parau au ē, nō tātou ʻia ʻāmui i te hui faʻaroʻo, mea maitaʻi. Teie rā, haere tātou i niʻa i tā vai faʻanahoraʻa. Mai te peu haere tātou i niʻa i tā te taʻata, ʻeita ia tātou e nehenehe e ʻāfaru. Mai te peu hoʻi tātou i niʻa i tā te Atua, nehenehe tātou e ʻāfaru. E te reira te manaʻo i ʻō nei, e tē taʻa ra ia tātou ē ʻua, tā te ʻīrava e parau ra i te ʻīrava 3, ʻua pohe, e ʻua tiʻa faʻahou mai, ʻua ora faʻahou mai. E aha te ʻohipa tā te ʻīrava 8 e parau ra ia tātou, ʻApotarupo i te pene 13 ʻīrava 8, tē nā ʻō ra ē, e ʻo tō te ao atoʻa nei, tei haʻamori iāna, ʻo tei ʻore i pāpaʻihia tō rātou iʻoa mai te mātāmua mai ia o teie nei ao, i roto i te puta ora a te ʻĀrenio i taparahihia ra, tē taʻa ra ia tātou ē, tē parau ra te ʻīrava ia tātou ē, e riro tō teie nei ao i te haʻamori iāna. Ia vai iāna? Terā ia Taraiti, ʻua morohi, ʻua ʻite faʻahouhia tōna parau, e ʻua maitaʻi roa e tae mai i teie mahana, e tē tīaʻi nei ā tātou i te ʻohipa e tupu. E aha te ʻohipa e tupu? E riro te mana poritita e hōroʻa i tāna faʻanahoraʻa i roto i te mana faʻaroʻo, e riro te mau faʻaueraʻa e faʻataehia i roto i te parau o tō tātou ao, e haʻamori tātou i te terio, haʻamori tātou i te teni. Terā te vāhi peʻapeʻa. E tē piʻi mai nei te Atua ia tātou i teie mahana ē, ʻia faʻaruʻe tātou, faʻaruʻe tātou i te reira faʻanahoraʻa, ʻia haere mai tātou i rāpae, e tē faʻataʻero nei ʻo Papuronia i te mau taʻata atoʻa, i te mau haʻapiʻiraʻa hape, i te mau haʻapiʻiraʻa tano ʻore. ʻUa haʻapaehia te hinaʻaro o te Atua, ʻua rave rā te taʻata i tōna hinaʻaro. E tē parau ra tātou ē, te uaina ra, faʻahōhoʻa ia te parau, nō te aha? Nō te mau haʻapiʻiraʻa hape. E piʻiraʻa ra, e te piʻiraʻa ra i roto i teie parau, terā ia parau ē, mea pau Papuronia. I roto i Ieremia te pene 50, taiʻo mai tātou i te ʻīrava 26 e te ʻīrava 38, tē haʻapāpū mai nei Ieremia ia tātou ē, e marō tōna auraʻa, l'eau se tarisse, tōna auraʻa e marō te papehia i Papuronia, tōna auraʻa mea pau ʻōna. ʻAita ʻo Papuronia e nehenehe e riro mai e faʻanahoraʻa maitaʻi e a muri noa atu. Tē vai ra te hōʻē tau e morohi i te parau nō teie nei, nō teie nei faʻaroʻo, nō teie nei tiʻaturiraʻa, nō teie nei mau taeaʻe, mau tuahine e haʻamori nei, e tē hinaʻaro mai ra, hinaʻaro nei au e parau ia tātou ē, ʻua ʻite au ē tē vai ra te mau taʻata ʻāʻau parau mau i roto i terā mau faʻaroʻo. ʻUa ʻite au, mātau au ia rātou. ʻĀʻau parau mau tō rātou. E ʻaita rā te Atua e vaiiho noa ia rātou i roto i terā hape. E tē vai ra te mahana, e haere mai rātou i rāpae e piʻi i te Atua, e tē piʻi nei tātou i teie avatea ē, te piʻiraʻa tā te Atua e piʻi nei i te mau taʻata i teie mahana ē, terā ia parau ē, e faʻaruʻe i te hara, haere mai tātou i rāpae. ʻEiaha tātou e pārahi noa i roto i te hara, nō te mea ʻo te pohe e vai ra i roto i te reira. E te hinaʻaro ïa o te Atua nō tātou i teie mahana. Faʻaruʻe tātou ia Papuronia, nō te mea e marō ʻo Papuronia. Tē taʻa ra ia tātou mau taeaʻe, mau tuahine. E marō tōna auraʻa, eʻita te taʻata e pārahi faʻahou i roto, ʻia tae i te hōʻē mahana, tē parau ra te parau a te Atua ē, e ʻite i terā mau taʻata ē, te ʻohipa i ravehia e Papuronia, e ʻere te mea tano. E riro rātou i te ʻōrure ia Papuronia, e riro rātou i te ʻaro ia Papuronia, ʻia tae i terā anotau. Nō reira i teie mahana, tē tiʻaturi nei au ē, nā roto i te haʻapurororaʻa tā tātou, tē piʻi nei tātou, nā roto i te faʻaturaraʻa i te tahi e te tahi, nā roto i terā reo i te aroha e te hāmani maitaʻi, i te parauraʻa ē, haere mai i rāpae i te hara. ʻEiaha tātou e pārahi noa i roto i terā vāhi e haʻamorihia ra e te moni, e pārahiraʻa nō te mau vārua ʻiʻino. ʻAita, haere mai tātou i rāpae. E tē parau nei te Atua ia tātou ē, tē vai ra te mau taʻata ʻāʻau parau mau tō rātou, e tē tiʻaturi nei au. E tē vai ra te mau hoa nō ʻō i roto i terā mau ʻētāretia i tē nehenehe e parau, tē nehenehe e parau tō rātou maitaʻi. E tē tiʻaturi nei au ē, i roto i te anotau hopeʻa, eʻita atoʻa te Atua e vaiiho noa ia rātou i roto i terā pōiri, i roto i terā ʻite ʻore ra, e riro te mana o te Vārua Maitaʻi e paraparau i tō rātou ʻāʻau, nō te hutiraʻa mai ia rātou, e hoʻi i te Atua ra. Te tamaiti haere i te fenua roa. ʻAita te Atua i tataʻu aʻe i te parau te taime e hoʻi mai ai teie tamaiti. ʻUa faʻaʻahu te Atua, ʻua hōroʻa te Atua i te tāpeʻa rima, ʻua faʻatāmaʻa te Atua i tōna ʻāvae, ʻua faʻatupu i te ʻōroʻa tāmaʻaraʻa. E terā te taʻata, ʻia te taime ʻōna e hoʻi ai i te Atua, e riro te Atua e fāriʻi mai ai iāna, e riro te Atua e fāriʻi mai ai ia tātou, mau taeaʻe, mau tuahine. Te manaʻo ïa i roto i teie parau, te piʻiraʻa i roto i te anotau hopeʻa nō tātou i teie mahana, e aha terā piʻiraʻa, terā ïa piʻiraʻa ē, mea pau Papuronia. ʻUa maʻiri, ʻua maʻiri ʻo Papuronia. E i roto atoʻa i terā piʻiraʻa ē, haere mai i rāpae ia Papuronia. I roto ïa terā manaʻo ē, e hoʻi anaʻe i te Atua. Nō te mea, Papuronia i teie mahana, tē rave nei ʻōna i tōna hinaʻaro, ʻeiaha rā te hinaʻaro o tō tātou Atua. E tē hinaʻaro atoʻa nei au e parau ia tātou ē, e aroha te Atua i te taʻata hara. E, ʻua aroha te Atua ia tātou, ʻaita te Atua faʻaruʻe ia tātou, i roto i tā tātou māʻitiraʻa i teie mahana. Non, tē piʻi mai ra te Atua ia tātou, haere mai, haere mai rāpae, faʻaʻite ra rā tātou i te aha, i teie parau. I teie parau, e ʻitehia ra i roto i tō tātou oraraʻa i teie mahana. Nō reira, e māʻiti ai te Atua ia Noa. ʻIa taiʻo tātou i roto i te Tenete i te pene 6. Nō te mea ʻua rahi roa te ʻino i roto i te tau o Noa. Māʻitiraʻa ia te Atua ia Noa, nō te haereraʻa e faʻaʻite i teie mau taʻata i tā rātou hara, e te parau atoʻa ra ē, haere mai, e hoʻi te Atua ra, e tirui te Atua i teie nei ao. 120 matahiti, hōroʻa te Atua i terā tau o te aroha. Piriraʻa i te ʻūputa o te aroha. ʻAita teie mau taʻata i haere mai. Te taime rātou e haere mai ai, tāpiri te Atua i te ʻūputa o teie pahī. Taere roa. Teie mahana, tē piʻi noa ra terā reo, tō Noa. ʻĒtārētia i teie mahana, te mau taʻata atoʻa i teie mahana, terā mau vārua atoʻa, tē piʻi nei teie mahana, hoʻi mai, hoʻi mai te Atua ra, nā mua te Atua, ʻa tāpiri i te ʻūputa o teie nei ao, tomo ai tātou i roto i te ao mure ʻore. Tē piʻi mai nei te Atua ia tātou i teie hora, mau taeaʻe, mau tuahine, te piʻiraʻa ia o teie nei merahi e piti, nā parau poro, nā merahi e toru, te piti o teie merahi, tā tātou i tuatāpapa nei i teie avatea, te piʻiraʻa ia i roto i terā manaʻo ē, ʻua ʻī te aroha, terā reo tā te Atua e parau ra ia tātou i teie mahana ē, haere mai rāpae. Haere mai rāpae ia Papuronia. Fāriʻi anaʻe i te Atua. ʻEiaha tātou e pārahi. Hoʻi tātou i roto i terā ʻĒtārētia o tā te Atua e hinaʻaro ra. Tā te Atua i patu. E ʻo tā te Atua e hinaʻaro ra ʻia tomo tātou i roto. ʻO tā Noa i parau, i patu mai i te pahī, ʻia tomo mai te taʻata i roto. ʻAita rā te taʻata i tomo mai. Teie pahī, e ʻere atu ra te pahī o Noa, te ʻĒtārētia ia o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. E tē piʻi mai nei te Atua ia tātou ē, e tomo anaʻe i roto i terā ʻĒtārētia, tei haʻapaʻo i te hinaʻaro o te Atua. I roto i tō tātou oraraʻa i teie mahana, e piti noa faʻaroʻo. Te faʻaroʻo a te Atua, faʻaroʻo a te taʻata. Tē parau mai ra rā te Atua ia tātou e hoʻi mai. Nō reira i roto i te Mataio i te pene 7, tē parau ra Ietu i te parau ē, nā ʻēʻa e piti. ʻĒʻa pirihaʻo, e ʻēʻa ʻaʻano. Maitaʻi roa te rave i terā ʻēʻa pirihaʻo nō te haere i te Atua ra. Mea rahi rā te rave i terā ʻēʻa ʻaʻano nō te haere i roto i te pohe mure ʻore. Tei roto ia tā tātou māʻitiraʻa i teie mahana. I paraparau na tātou ē, tei roto tātou i te ʻūputa o te anotau, o te tau mure ʻore, au seuil de l'éternité, tei roto tātou i te reira mahana. E tē piʻi mai nei te Atua ia tātou ē, e hoʻi anaʻe, ʻua oti te ʻēʻa i te vaerehia, ʻua oti te ʻēʻa i te ravehia mai te Atua, i te patuhia mai te Atua, ʻua naho te reira ʻēʻa. Tā tātou noa, i te aniraʻa i te mana o te Vārua Maitaʻi, tautururaʻa ia tātou i roto i terā ʻēʻa. Manaʻo ra vau i terā mahana pūʻohuraʻa nā tātou, muri noa mai i te taime e tiʻa faʻahou mai ai tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia, i te mahana mātāmua o te hepetoma, tē vai ra nau pipi e piti, nau pipi nō Emauta. Tē hoʻi ra rāua i tō rāua ʻoire. Nō te mea, i te reira, parau paʻi tātou hopeʻa hepetoma, ʻua ʻite rāua i te faʻatātauroraʻahia o Ietu, ʻua ʻite rāua i te mau ʻohipa atoʻa tei tupu. Nō te mea, i te reira taime, tei roto o Ierutarema i te ʻōroʻa Pāta. E pauroa te mau taʻata ʻua haʻati nei ia Ierutarema, haere mai rātou i Ierutarema, nō te faʻatupu i te ʻōroʻa Pāta. E te reira hepetoma, ʻua pohe Ietu i niʻa i te tātauro, e ʻua tiʻa faʻahou mai. Te toru o te mahana. E tō rāua hoʻiraʻa i Emauta, ʻua ʻāmui mai te toru o te taʻata i roto i tō rāua hoʻiraʻa. Tō rāua ia tāuʻaparauraʻa i te ʻohipa o tei tupu i Ierutarema. E, ʻua māere rāua, nō te mea tē ui nei terā taʻata o tei ʻāmui mai nā pipi e piti ē, e aha tā ʻōrua e faʻatiʻatiʻa noa ra? Teie ia rāua e parau nei, ʻo ʻoe anaʻe te taʻata ʻāiti i ʻite i te ʻohipa o tei tupu i Ierutarema? Haʻamataraʻa ia rāua i te faʻatiʻatiʻa i te parau faʻatātauroraʻahia Ietu. Faʻaroʻo noa ra ia Ietu, i roto i tō rātou tere, ʻua hōroʻa atoʻa Ietu te haʻapiʻiraʻa Pīpīria ia rāua. ʻUa māere atoʻa rāua, mea nāfea teie taʻata i te ʻiteraʻa i teie mau parau. ʻAita atoʻa rāua i ʻite ē, e ʻoiʻoi noa ʻo Ietu teie, ʻua māere rāua, tō rātou e haereraʻa e tae mai nei te pō. Faʻatearaʻa ia Ietu i teie nau taʻata e piti. Parau ihora te nau taʻata nō Emauta ē, haere mai i pīhaʻi iho ia rāua. Tō Ietu ʻāmuiraʻa mai i pīhaʻi iho ia rāua, tāmaʻa rātou. E, mea nāfea rāua i te ʻiteraʻa ʻo Ietu teie, te taime ʻo Ietu ʻōfati ai te pane. Tō Ietu ʻōfatiraʻa te pane, tō rāua ʻiteraʻa ē, ʻo Ietu teie. E tō rāua ʻiteraʻa ʻo Ietu teie, faʻaruʻe mai nei Ietu ia rāua, haere atu ra Ietu i tō rāua tere. E aha te ʻohipa ʻo tei tupu i roto i tō rāua oraraʻa? Haʻamanaʻo atu ra rāua i te parau tā Ietu, ʻo te toru o te mahana, faʻatiʻahia mai ʻoia, ʻua tiʻa mai, ʻo rāua te taʻata mātāmua atoʻa tei ʻite ia Ietu i roto i tō rāua haereʻa. E tō rāua ʻiteraʻa ia Ietu, haere atu ra Ietu i tōna haereʻa, te poʻipoʻi roa, haere atu ra rāua. ʻEiaha te poʻipoʻi roa, ʻaita rāua i vareʻa i te taʻoto, nō tō rāua ʻoaʻoa, nā ʻō ra ia rāua, ei, e haere anaʻe i roto i tō tāua ʻoire, e parau anaʻe i te mau taʻata i roto i terā ʻoire, ʻua tiʻa faʻahou mai tō tātou Fatu Ietu Metia, ʻaita rāua i taʻoto faʻahou. ʻUa haere, nō tō rāua ʻoaʻoa, ʻua hinaʻaro rāua e faʻaʻite i te mau taʻata atoʻa i te ʻohipa tā rāua i rave, ʻua ʻite rāua ia Ietu. Mau taeaʻe, mau tuahine, te parau ia nō tātou i teie mahana. I roto i tō tātou haereʻa, dans notre cheminement, i roto i tō tātou haereraʻa nō te pātireia, tītau manihini anaʻe ia Ietu i roto i tō tātou oraraʻa. Tātou e ʻo Ietu, haere noa ai tātou i tō tātou oraraʻa. Haʻapiʻi mai Ietu ia tātou, maoti atoʻa i te mana o te Vārua Maitaʻi. E, nō te mea hoʻi, ʻua ʻoaʻoa tātou i te ʻohipa tā Ietu i rave, ʻaita atu ra tātou e nehenehe e tāpeʻa noa terā parau nā tātou. Riro mai nei tātou e mau pipi, haere atoʻa e faʻaʻite i te parau tā tātou e ʻite nō Ietu. Te parau ia tā tātou e tuatāpapa mai i teie mahana, e ʻere nōʻu i teie manaʻo, e ʻere nō teie pū haʻapurororaʻa i teie manaʻo, nō te Atua rā teie manaʻo, e hinaʻaro nei e parau i te mau taʻata ē, ʻia hoʻi mai tātou i te Atua ra. Hoʻi anaʻe i te Atua ra, tē tiʻa mai ra tō tātou Fatu ia tātou. Hoʻi anaʻe i tō tātou ʻutuāfare. Rentrons à la maison. Tei hea tō tātou ʻutuāfare? Dans le ciel. Roto i te raʻi. I pīhaʻi iho ia Ietu. Tē fātata mai ra tō tātou Fatu i te hoʻi mai. Mau taeaʻe, mau tuahine, tā tātou ia parau nō teie hora, ʻia haʻamaitaʻi, ʻia tauturu mai te Atua ia tātou, māuruuru faʻahou ai tō tātou faʻaroʻo tāmauraʻa mai i tā tātou faʻanahoraʻa, taufiti i vaiiho nei, e hinaʻaro nei māua i te parauraʻa ē, māuruuru, nā te Atua tātou e haʻamaitaʻi, e i te parauraʻa ē, ʻua here mātou ia ʻoutou, on vous aime, e nā te Atua tātou e tīaʻi, e tauturu. Pure anaʻe tātou i tō tātou Atua. Te Atua tō mātou Metua maitaʻi ra. Māuruuru nō teie parau maitaʻi tā ʻoe e paraparau mai ia mātou. Parau mau mea rahi te manaʻo, nō te taime ra i te Atua. ʻUa faʻahitihia ra te mea faufaʻa, tā ʻoe e hinaʻaro ra e nehenehe mātou ʻia ʻite i teie parau. ʻUa ʻite atoʻa mātou i te Atua, e Atua aroha ʻoe, e Atua tei here ia mātou i te taʻata hara nei. E tō ʻoe, nō tō ʻoe here ia mātou, tē faʻaʻite nei ʻoe ia mātou i teie fifi, e tē parau nei ʻoe ia mātou ē, ʻua maʻiri ʻo Papuronia, mea pau ʻo Papuronia, e tē parau ra ʻoe ia mātou ē, ʻia haere mai mātou i rāpae aʻe ia Papuronia, ʻoia hoʻi te mau haʻapiʻiraʻa hape, mai roto mai te mau hara atoʻa, ʻia nehenehe mātou ʻia pārahi i roto ia ʻoe, tīaʻi noa ai mātou i te parau nō tō ʻoe hoʻiraʻa mai. Nō reira te Atua, tāʻu ia pure, nō te mau taʻata e ʻāʻau parau mau, tē faʻaroʻo mai ra tā ʻoe parau i teie hora. Nā ʻoe te Atua e tāpeʻa i tō rātou māfatu. Nā ʻoe te Atua, nā roto i te mana o te Vārua Maitaʻi, taui i tō rātou feruriraʻa. ʻIa nehenehe rātou i te Atua, ʻia haʻamaitaʻihia e ʻoe e tō mātou Fatu, ʻia nehenehe atoʻa rātou ʻia fāriʻi ia ʻoe e tō mātou Atua. Nō mātou nei rā, maitaʻi ā ia mātou i te toeʻa o teie nei mahana, faʻatomo ai ʻoe ia mātou i roto i te taime pō o teie mahana, hōroʻa mai ia mātou i te taʻoto hau i tō mātou Fatu. Terā mai tā mātou pure, te vāhi tei ʻore i te taeʻahia e tiani i mua ia ʻoe. Mea maitaʻi nō mātou, hōroʻa noa mai ʻoe i te reira maitaʻi faʻahou ia mātou, i te iʻoa maitaʻi roa nō terā Ietu, tā mātou i here, e ʻo tei fātata i te hoʻi mai. ʻĀmene.